Exprime-toi clairement, œil de lynx. Maman! Toi, vieux bouc! Moi pas né derrière pluie! Oui, admettons. Moi pas touché la peau et les os, vieux bouc! Mais... Potlack! Potlack! Ah, je crois que j'ai compris. Toi vouloir faire un marché, toi poser une condition. Oi! Potlack! Mais alors laquelle, grand faiseur? Moi... Remporter la fille du vieux Wigwam! Hein? Pamela, tu veux? Fils de chien! Pamela! Pamela! Salaud! Salaud! Fallait s'y attendre. Jamais! Plutôt cuire un petit feu dans vos marmites trouées. Non, papa, non! Le Seigneur a dit, tu auras l'esprit de sacrifice. Si moi, pas Pamela, tous exécutés! Kakiki! Monstre, vous n'avez donc pas d'entrailles? Si! Moi entraille! Justement, il en a. Toi, pas grand chef. Toi, petit maquereau. T'es dit pas qu'à la couqueron à ta catalogue! Allez, Dolex! Avant visage pâle, heureux! Télémaque! Allez, Dolex, prendre squaw! Gorge de pigeon! Allez, Dolex! Chasser caribou! Chasser daim! Rentrer wigwam! Retrouver squaw! Allez, Dolex! Avec squaw! Visage pâle arrivé! Pampan! Tuez squaw et Dolex! Allez, Dolex! Traquer forêt! Nous n'y sommes pour rien, œil de lynx, nous les Rockefeller. Si! Idou! Moi, vengeance! Œil pour œil! Nombril! Oh, ces bas sentiments ne vous honorent pas, monsieur œil de lynx. Œil pour œil. C'est l'Ancien Testament. Si vous lisiez l'Évangile... Pamela! Ah, toi, faire attention. Docteur Butler, sorcier. Grand sorcier. Magie. Jeter un sort, œil de lynx. Toi tomber impuissant comme Abélard. Eunuque. Zinzin. Zaza! Oui, zinzin, impuissant, rein pourri, jambes de flanelle. Et tes ornements, œil de lynx. Ah, tes ornements, parlons-en. 2 boules bouffées au mythe. Si seulement je pouvais croiser les doigts. Ma cache! Sorcier, ligoté, pas sorcier! Moi! Emporté Pamela Wigwam! Pamela! Tirez haut, œil de lynx! Pamela! Plantez maïs, tapez viande! Pamela! Astiquez plume, œil de lynx! Pamela! Avec œil de lynx! Jamais, fils de porc! Satrape! Nombril! Satrape, espèce de satrape. On est peut-être en ton pouvoir, mais ton pouvoir s'arrêtera à des cadavres, des cadavres. Le Seigneur a dit... Ah, t'étais bolk! Ah, la croque! Si moi, pas Pamela, tous, supplice 410! Tous! Kakiki! 410. Cessez de supplier le morceau de bois. Laissez-moi. Mais ils prennent des éclisses de sassafras, ils y mettent le feu et les enfoncent dans les chairs. C'est trop affreux. Je préfère mourir que de savoir ton honneur fauché par cet individu.
Personnellement, si j'étais pas Bella... Docteur, je vous interdis de penser ce que vous pensez. Oh. Tribu, trépigne, trépigne. Bœuf congelé, renard subtil, vouloir gâteau. Fiesta, jujube, crâne blanc, hop kick. Bande de primitifs. Moi. Calmez, tribu. Vous, réfléchir. Quand soleil était pousse, moi revenir. Si papa Mela dit oui. Non! Tous, Karakiki. Et Johnny, quand Soleil t'était pousse, ça nous laisse combien de temps? Quand Soleil t'épouse signifie midi. Et comme tu sais compter aussi bien que moi, et qu'il est, il est midi moins 5, il ne nous reste plus que 5 minutes à bénéficier des biens de ce monde. C'est pas Bézef. Oh, et Tom qui n'est toujours pas là. Mes chers parents, Pamela. mes chers parents, je ne voudrais pas vous offenser, mais l'honneur, parfois, sous le feu cruel des sunlights du destin, n'apparaît-il pas dérisoire? Ne doit-il pas s'effacer devant une autre sorte d'honneur qui procède, celui-là, directement du cœur? Est-il juste? Est-il humain? Est-il honorable que par un sacrifice librement consenti, je vous épargne la mort, à vous qui m'avez donné la vie? Oh, Pamela, si tu savais. On l'a pas fait exprès. Plus que 3 minutes avant le massacre final. Johnny. Caroline, il faut qu'avant de mourir, je me confesse à toi. Je dois proférer hic et nunc la faute que j'ai commise. Eh bien, Petite coup sûr. petite coup sûre. Ah, Seigneur, que les voies de la Providence sont tortueuses. Petite coup sûr, c'est ma fille. Oh, Seigneur. Tu veux dire que ma femme, c'est... Ta femme, oui. Ta femme, Toubib, c'est ma fille. Ta demi-sœur. Et tu t'institues mon beau-père, là? J'ai fauté pas mal de fois avec sa mère, Blanche-Neige qu'on l'appelait. Elle avait des hanches. Elle avait des seins. Oh, et puis gentille avec ça, Caroline, tu sais, elle aurait pas voulu te faire de peine. Les chocolats que je te rapportais de Poncho City, tu sais, ces délicieux chocolats fondant sous la bouche, eh ben c'était elle. Oh, les délicieux chocolats. Mais non, les chocolats. Et que ma fille, que je connaissais pas, et qui me connaissait pas, soit venue ici sans savoir, pour y mourir, eh ben c'est le doigt de Dieu. Un doigt de plomb, Caroline. Un doigt de plomb. Johnny. Johnny. Oui, Caroline. Alors, avant de mourir, moi aussi j'ai quelque chose à t'avouer. Et ça me soulagera de te le dire. Moi aussi, Johnny, je t'ai trompé. Maman? Ah, Ah ben voilà, ben ça va mieux. Ah. Là, tu ne dis plus rien, Johnny. Tu veux même pas savoir avec qui? avec qui, Caroline? Alors, avec ton ami, Edward Richardson. Je connais pas. Oh, mais si, Johnny, fais un effort, Edward Richardson, le droguiste. Cocaïne, opium, chanvre, marijuana. Belle aisance. T'es bien. Ah, il avait des yeux. Et des yeux. À cette heure, Oh. je peux plus juger. Tu me pardonnes, Johnny? Les femmes sont faibles, Caroline. Et les hommes sont là pour fortifier leur faiblesse. Et moi, qu'est-ce que je dirais à toute la population décimée à cause de mon médicament? Et toutes mes victimes qui m'attendent là-haut à la queue leu, comme dans mon cabinet de consultation? Oh, mais certaines ont survécu. Et puis, il faut bien que la science avance.
La science. La seule chose que je cherchais à faire, c'est à m'enrichir. Vous ne pouvez pas imaginer, Madame Rockefeller, un médicament qui réussit. Tout l'argent qu'on peut se faire sur le dos des clients. Je suis un misérable. Nous sommes tous des misérables, mon fils. Vu que ce monde-ci est une vraie misère. Oh oui, une vallée de larmes ainsi qu'il est écrit. Un entonnoir de douleur. Une muraille de ténèbres. Oh oui, une forte obscurité. Un réservoir de top. Une expiation perpétuelle. Un désert. Un microbe. L'expiation des artistes. Oh, des meilleurs. Vos litanies sont stupides. Le monde, on peut le modifier. On peut lui donner un autre visage. Si déjà vous vous débarrassiez de vos obscurantismes. Mes enfants, il ne nous reste plus qu'à prier le Seigneur pour qu'il pardonne tous nos péchés et nous presse bientôt à Clividum sur son sein. Tous avec moi. Le psaume 222. Plus près de toi, Seigneur. Plus près de toi, Seigneur, plus près de toi, plus près de toi, Seigneur, plus près de toi, plus près de toi, Seigneur, plus près de toi. Prions de ton cœur, réchauffe notre foi. Plus près de toi, Seigneur, plus près de toi. Comme une fontaine. Montrons à cet énergumène comment savent mourir les chrétiens. Avec moi, la dernière strophe du psaume 222. Que sous ton ciel immense, Que sous ton ciel immense, moi pas enfant de cœur. Pamela, Tu n'auras rien que par la force, enfant de chacal. Titi Polka Watataka. Pamela et nous, roc de Gibraltar, tu peux retourner avec tes savates boueuses dans le giron du mammifère puant qui t'a enfanté. Tous, supplice 410. Et toi, vieux bouc, supplice 410 bis. Pamela. Capitule. T'as pas qui coûte? Oui, sans doute. Oui. Jamais, Pamela. De quoi j'aurais l'air auprès des voisins? Les voisins. Oh, mais tu ne vas tout de même pas te jeter à la tête du premier venu. T'as pas qui coûte? Je ne pourrais pas supporter de vous voir torturer à petit feu alors que... Rétracte-toi. T'as pas qui coûte? Rétracte-toi, Pamela. Dans un sens, ces sentiments t'honorent. Je te reconnais bien là. Mais souviens-toi ce que je t'ai toujours dit. Mieux vaut mourir debout que de vivre à genoux. Personnellement, le Seigneur a toujours dit. T'as pas qui coûte? C'est moi qui vivrai à genoux, papa, pour vous permettre de rester debout. Je mourrai de honte quand même. De toute façon, une femme vit toujours plus ou moins à genoux. Oh, mais où as-tu encore été chercher ça, Pamela? Ah! T'as pas qui coûte? Oui, de lynx. Ah! Ma décision est prise. T'as pas qui coûte. Toi! Avec œil de lynx? Yes. Ah, ici devant nous. Vengeance! Nombril! Toi répéter! Avec œil de lynx! Je t'interdis de répéter. Répète! maintenant je pouvais croiser les doigts. Ah, ça y est, j'ai croisé les doigts. Ah, répétez! Oh, c'est horrible. Ah non. Oh, c'est horrible. Ah non. Tenez bon! Le colonel Olaf arrive! Vite! Conduis-moi!
Eh ben, fiston, je peux te le dire, j'aurais jamais cru retrouver ta compagnie. Oh. Comment vous remercier, monsieur? Ce n'est pas le moment de se congratuler. Le colonel Wallace a tenu à finir sa tasse de thé avant de venir. J'ai peur que d'ici là, nous n'ayons d'autres visiteurs. Comme il arrivera à temps, le colonel Wallace est un gentleman. Un gentleman qui aime un peu trop le thé à mon goût. Docteur Butler, pasteur, prenez le corps d'œil de lynx et mettez-le dehors en évidence. Vous croyez que c'est vraiment nécessaire? Je me demandais ce qui puait aussi comme ça dans cette baraque. Quand les Indiens s'apercevront que leur grand chef est mort, ils n'oseront peut-être plus attaquer. Ils sont superstitieux. Vous savez là, vous guetterez durant l'opération. Il n'y a que le fait exprès. Maintenant, il ne nous reste plus qu'à prier que les minutes rapetissent. On te Ne doit... vous en faites pas. Moi, grand sorcier, moi, croisez les doigts. Vous entendez? Ah! Les escadrons écossais du colonel Wallace! Ah, regarde ça! Les Indiens qui détalent comme des anguilles! Allez vous faire plumer, bande de mécréants! Tordu! Gourgander! Coquelicot de mes fesses! Loué soit le Seigneur! Je vais le bénir. Vous avez agi comme des gamins. Ah, Carlos, on te doit une fière chandelle! Ne me remettez pas, monsieur Rockefeller. Tu sais, j'ai pas grand-chose à t'offrir quand je suis arrivé ici avec du vent. Mais on peut dire que tu as trouvé un foyer. Ma maison, c'est la tienne. Et Tom qui n'est toujours pas là! Tom Rockefeller, le 5e de la bande à Calder. Quoi? Qu'est-ce que tu dis? Ça n'est pas possible! Non. Je ne raconte pas d'histoire. Tom Rockefeller venait de s'enrôler dans la bande à Calder. Il était dans la forêt quand... Mais qu'est-ce que tu veux dire? T'as pas tiré sur Tom? Vous avez tué mon fils? Je n'avais pas le choix. Assassin! Du calme, madame Rockefeller. Je n'avais pas le choix. Sors d'ici, Carlotte! Tu n'as plus rien à faire sur mon toit. Je n'ai plus rien à faire ici, je pars immédiatement. Tué mon fils! Ah! Je vous jure que je n'avais pas le choix. Mon petite... Non, vous n'avez pas le droit! Vous n'avez pas le droit! Cet homme vous a sauvé la vie et vous le chassez comme un malfaiteur! Elle a raison. Mon chéri! C'est moi. Tom a raison. Et c'était drôlement bien envoyé. Tom Rockefeller. Excusez, shérif, vous aviez bien tiré, mais je me suis planqué par terre avant votre balle. Qu'est-ce que c'est que ce salmigondis? Je vais vous affranchir. Tu sais, papa, j'ai toujours voulu être shérif. Ah bon, première nouvelle. Il me l'avait dit à moi. Quand j'ai su que la bande à Calder, elle rôdait dans le coin, Tom, que je me suis dit, t'as là une occasion de te distinguer que tu retrouveras peut-être pas de sitôt. Tu vas être plus finot que les autres. Tu vas t'enrôler dans la bande, et comme ça, tu les tiendras tous à l'œil. Oh, mais ça aurait pu être dangereux. Ah, laisse-le parler, Caroline. Ça a pas raté. Dès qu'ils ont vu ma dégaine et que je leur ai fait quelques cartons de ma spécialité, ils m'ont enrôlé sur le champ. Faut dire que t'as toujours été bon tireur. Ce qui fait aussi que je me suis retrouvé aux premières loges quand Calder et Œil de Lynx ont bu ensemble le optique dans le crâne tout frais d'un mort mangé. Au retour, on était tous les 5. Voilà ce grand bonnet qui se met sur notre route. Tom! J'avais un compte à régler avec Calder. J'étais venu ici pour le tuer. Rien n'aurait pu m'arrêter. Sans vouloir vous vexer, shérif. La balle qui a tué Calder, c'était pas la vôtre. Quoi? Eh oui, autrement, vous seriez pas là à jouer le jeu de cœur avec les demoiselles. Tu veux dire que c'est... Tu as fait ça, Tom? Eh oui, frangin. Je me disais aussi, il y avait quelque chose de De pas... pas catholique. J'étais déjà mort quand j'étais sur Calder. Oh, un véritable conte de fées. Oh. Tom Rockefeller, avec un peu plus de plomb dans la cervelle, je suis sûr qu'on fera de toi un excellent shérif. Hé, papa! T'as pas quelque chose dans ta poche qui lui revient, là? Merci, shérif. Je suis bien content de vous avoir sauvé la vie. Tom Rockefeller, pour porter mon étoile,
C'est toujours difficile de donner des conseils. Mais tu le verras par toi-même, cette étoile peut être lourde. Très lourde et encombrante, parfois. Il y a la loi, mais il y a quelque chose de plus fort que la loi. Quelque chose qui est au fond de nous. Une étoile qu'on ne voit pas et qu'on est toujours à courir derrière. Oh, c'est beau, c'est trop beau. Oh, c'est beau. Dis-moi, shérif Junior, il y a quand même quelque chose qui m'embête un petit peu. Pendant que tous les crânes de ta famille allaient servir de récipient à leur alcool puant, t'étais occupé à quoi? Ben... je me relève du tas de cadavres, et là, qu'est-ce que je vois? Ah oui, qu'est-ce que tu vois, mon petit homme? Œil de lynx, au galopin, toute pompe dans la prairie. Ni une ni deux, j'enfonce Bagatelle. T'avais fauché Bagatelle? Alors, je lui cours au train, je le rattrape, je lui tire dans les plumes. Il tombe raide mort. Eh, œil de lynx, qu'est-ce que tu racontes? Attends, je mets pied à terre, je m'approche du corps inanimé, je le retourne. C'était... œil de perdrix. Ah, c'est le bouquet! Ah, tu peux être fier, c'est toi qui as tué œil de perdrix. Confondre Caïn avec Abel? Oh, ne l'accablez Le pas. scan est terminé. Oh. Enfin, passons. Après, ben, j'ai eu qu'une idée. Courir rejoindre le colonel Wallace. Mais j'étais cerné de partout. Les peaux rouges, ils pullulaient comme des poux. Un drôle de cirque, je te jure. Ne jure pas, mon petit. L'essentiel, c'est que tu sois vivant, dans la dignité, entouré de l'affection des tiens. Les escadrons du colonel Wallace se rapprochent. Après la bataille, celui-là. En rang, impeccable et en jupe. Ces gars-là ne peuvent pas se faire tuer autrement qu'en représentation. On va pouvoir faire une sacrée fête. Ah non, mon petit, non. Parce qu'il y a à côté... Il y a à côté une morte. Et une morte qui nous est chère. On t'expliquera, mon petit homme, mais quand tu seras grand. Nous ferons les funérailles chrétiennes. Avec une jolie tombe. Et des fleurs blanches. Et une couronne ivoire. Avec une inscription qu'elle lira dessus, du haut de son ciel. Dans la joie. Ici J. Madame William Butler. Madame, je savais pas que vous étiez mariés tous les deux. Vous entendez la musique? Christy! J'ai dormi. Oui, c'est cela, je crois que j'ai beaucoup dormi. Vous entendez la musique? Du pépétocalte. Suis-je idiot? La flèche était empoisonnée au pépétocalte. Du bébé tocal? Oui, c'est une plante entre la famille de la belladone, du curare et du pavot à bleu à petite étamine. Les coyotes emploient ce type de narcotique. Leurs victimes plongent dans un grand sommeil. On jurerait le sommeil éternel. Quel est ce beau jeune homme? Cet homme, c'est mon fils Tom. Pour nous servir. Bonjour Tom. Tu veux venir voir mon papier à fleurs avec une biche tous les 50 cm? Je ne dis pas non. Moi, je dis pas oui. Hey. Laisse-le tranquille, petite coussure. Il est mineur, le môme. Ton mari va s'occuper de toi. Tu me reconnais, Myriam? Mon Tu mari! te souviens? Mon mari! Ah, Jacob Schmidt! Un bain d'azur! C'était si bon, un bain d'azur! Amène-la dehors, Toubib. Ça va lui fouetter les sangs. Allez, venez, Madame Butler. Prenez mon bras et sortons. Venez avec nous, Herr Jacob Schmidt. Venez. Doucement. Vous entendez la musique? Oh, Johnny. Oh, Johnny, tout le restant de notre vie, nous louerons le Seigneur. Figure-toi, ma petite vieille, que je commence à en croire à son existence. Je crois, monsieur Rockefeller, qu'il y a une bonne étoile au-dessus de votre maison.
Bon, ben moi je crois que j'ai fini ma mission et je peux y aller maintenant. Vous partez? Oui. Je veux dire que si je vous demandais de partir avec vous, Pamela. Rien à dire à ça, Caroline. Ah, mes enfants. Ça va dans le sens de l'histoire. tu veux bien, papa? Ah, ma chérie, toi, taper maïs Carlos, toi tirer au Carlos, toi repasser chemise Carlos, toi faire ménage wigwam, toi sticker baraque Carlos. Oui, papa, oui. Ah, Elle qui veut jamais me recoudre un bouton. On fait des pas droit devant soi, à la manière d'un aveugle. Et voilà que la lumière éclate dans les ténèbres. Mais j'aurais pu dire ça. Et l'on retient son souffle, de peur de marcher sur son ombre. Pamela, vous êtes une fille merveilleuse. Une vraie fille de l'Ouest. Tu entends, Carlos? Cette fois, ce n'est plus le bruit du vent. Dans les branches de Sassa. dire que je t'ai fait ça aussi. Et si on allait faire les honneurs de notre maison au fameux colonel Wallace? Oh, le colonel Wallace. Pancho City. Pancho City ultragé. Pancho City brisé. Pancho City martyrisé, mais Pancho City libéré. J'ai accompli mon destin. Bientôt j'en tirerai toutes les tribus indiennes. Bientôt la nation américaine s'étendra encore plus à l'ouest. Bientôt je serai semblable à Jules César. Une petite tasse de thé, s'il vous plaît. Oh, mais qu'est-ce qu'il est venu mourir sur mon plancher, c'est là aussi. Ça, c'est pas du pépéto kite. Un fleuve noir. Un fleuve noir. Sous nos pieds, un fleuve de sang noir. Du pétrole. Un puits, 2 puits, 3 puits. 100 puits, 200 puits, 300 puits. 1000